Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Isnaini, NIM 191102024, kelas 2D Keperawatan S1. Hari ini saya akan melakukan praktikum skill lab tentang batuk efektif untuk ujian akhir semester Keperawatan Dasar 1. Selanjutnya, mari kita lakukan praktikumnya. Saya sudah verifikasi data bahwa akan dilakukan tindakan batuk efektif pada Ibu Renca Ayuningsih di ruangan mawar dengan indikasi bersihan jalan nafas tidak efektif berhubungan dengan peningkatan produksi sekret atau dahak. Saya sudah menyiapkan alat di dekat pasien, saya sudah mencuci tangan, dan saya siap melakukan tindakan. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Waalaikumsalam. Mohon maaf, ini dengan Ibu siapa ya? Dengan Ibu Renca. Boleh saya lihat gelarnya? Ya. Perkenalkan, nama saya Isnaini. Saya mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Purwokerto, bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Sesuai program hari ini, kita akan melakukan tindakan batuk efektif yang tujuannya untuk mengurangi sesak nafas Ibu akibat penumpukan sekret atau dahak Ibu. Prosedurnya, nanti saya akan mengeluarkan dahak Ibu dengan cara batuk efektif. Waktunya kurang lebih 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya. Ya. Selanjutnya, saya akan menutup korden untuk menjaga privasi Ibu. Baik, Ibu. Saya akan memeriksa terlebih dahulu Ibu untuk mengetahui sekret atau dahaknya di sebelah mana. Ini cuma sebentar ya Bu untuk mengetahuinya saja. Maaf ya Ibu. Tarik nafas. Ya, keluarkan Ibu. Ya. Baik Ibu, sekarang Ibu bisa duduk di samping tempat tidur untuk memudahkan Ibu untuk melakukan batuk efektif. Mari saya bantu. Ya, geser Bu, boleh digeser. Baik Ibu, ini perlap untuk menjaga kebersihan Ibu. Taruh di sini Ibu. Ya. Ini sputum pot untuk menaruh dahak Ibu setelah Ibu batukan. Pegang di sebelah kanan ya Ibu. Iya benar. Ya. Dan ini tisu untuk mengelap dahak yang masih tertambal di mulut apabila Ibu setelah batuk. Pertama, saya akan mengajarkan Ibu terlebih dahulu cara batuk efektif yang benar. Jadi yang pertama, nanti Ibu bisa tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Terus yang kedua, tarik nafas lagi, keluarkan lewat mulut. Terus yang ketiga, Ibu tarik nafas, lalu tahan sebentar selama 3 detik. Habis itu Ibu batukan ke dalam spot sputum ini. Baik Ibu, mari kita lakukan batuk efektifnya. Pertama, Ibu tarik nafas, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3. Batukan Ibu. Nah iya. Mari Ibu saya bantu untuk menaruhnya. Tisunya bisa taruh di sini. Bagaimana Ibu setelah melakukan batuk efektif? Saya merasa lega. Merasa lega. Apakah Ibu merasa nyaman? Lebih nyaman? Baik Ibu, saya akan membantu Ibu berbaring lagi pada posisi yang tadi. Ibu mari saya bantu. Ya. Baik Ibu, saya sudah melakukan tindakan batuk efektif. Saya akan kembali ke ruangan perawat. Apabila Ibu membutuhkan sesuatu, Ibu bisa memencet tombol di samping atau bisa memanggilkan keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruangan perawat. Baik Ibu, semoga Ibu cepat sembuh. Saya akan kembali ke ruangan perawat terlebih dahulu ya Ibu.
Mari Bu. Saya sudah melakukan tindakan dan saya sudah mencuci tangan. Sebelum kita meninggalkan pasien, seharusnya ada kontrak kerja terlebih dahulu. Seperti, baik Ibu, saya akan kembali ke sini lagi sekitar jam 2 untuk memeriksa TTF Ibu. Lalu kita boleh keluar. Untuk tahap pendokumentasian, saya telah mendokumentasi hasil dari pasien atas nama Ibu Renca Ayuningsih di ruang mawar dengan melakukan tindakan batuk efektif dengan hasil perasaan pasien atas nama Ibu Renca Ayuningsih merasa lebih lega dan merasa lebih nyaman. Tanda tangan perawat Namantara Krisnadi. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Apabila banyak kekurangan dan kesalahan, mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.